Madzulo bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Eric Nsikiti kwa poyamba nayi mitu yake. Kugwiritsa ntchito mankhwala osavomerezeka kuchititsa kuti matenda a COVID apitirire kufala. Bungwe la MEC latsindika zakufunika koyamba kukonzekera chisankho cha mchaka cha 2025. Mu nkhani zina ana 160 million anali akugwirabe ntchito yoposa msinkhu wawo chaka chatha. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri tate ndikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano nduna za umoyo akhumbize kandolo chiponda yati kugwiritsa ntchito mankhwala amene akuganiziridwa kuti angachize matenda a COVID-19 kukuchititsa kuti matendawa apitirire kufala mdziko muno. Achiponda ayankhula izi pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe potsindika zakufunikira kotsatira njira zodzitetezera ku matendawa pamene asilamu akhale akukondwerera mwambo wa Eid al-Adha lachitatu sabata ino. Wezi Gausi ndi ripoti. Asilamu dziko lonse lapansi amasangalala tsiku la Eid al-Adha pokumbukira zimene mneneri Ibrahimu adachita pofuna kupereka mwana wake Ishmaelu. Iwo atafika nthawi yoti apereke mwanaye ngati nsembe, Mulungu anasinthanitsa mwanayi ndi nkhosa. Ndipo kandolo chiponda ati anthu akuyenera kuthamangira ku zipatala akaona kuti mthupi mawo sakupeza bwino. Iwo apempha anthu onse achipembedzo cha Chisilamu kuti azatsatire ndondomeko zonse zopoyera matenda a COVID-19 pamene akusangalala Eid al-Adha. Pa nyengo imeneyi ya Eid apemphe azizathu achisilamu kuti tiyeni tipemphere koma tipemphere mosamala motsatira ngodya zonse zijatayika zochepetsera mliri umenewu kuti chonde aliyense ngati tupita ku mosque kuja tionetsetse kuti ndewoti tavala maski komanso ndewoti tapempha azathu ama moskimo kuti ngati kumeneko kumakhala gulu agawe ndithu kuti akalowa oyamba atuluka mkulowaso gulu lachiwiri titsatire ndondomeko zimene tinayika kuti anthu mkati asamadutse fifite. Mneneri wa Muslim Association of Malawi Sheikh Dina Shabulika wati asilamu mdziko muno apitiriza kuthandiza boma polimbana ndi matenda a COVID-19. Munthawi ino pamene tikutuluka kupita ku mapemphero a Eid tikupempha asilamu onse kuti aonetsetse kuti avala maski komanso akayime motalikana komanso akaonetsetse kuti akusata ndondomeko yonse yopera matenda amenewa kuti asatenge. Posachedwa apa boma linalengeza njira zina zatsopano zimene anthu azitsatira pofuna kuchepetsa chiwerengero cha anthu amene akupezeka ndi matenda a COVID-19, ndipo zina mwa izo kunali kuti anthu asamasonkhane opitirira 50. Pakadali pano mabungwe a Muslim Association of Malawi ndi kadaliya Muslim Association of Malawi ati mwambo wa chaka chino wa Eid al-Adha akukondwerera motsata ndondomeko zopewera matenda a COVID-19. Mwambo uwu ndi wofunikira kwambiri pa chipembedzo cha Chisilamu pamene otsatira ake amapemphera komanso kupha nyama polemekeza khalidwe lomvera Mulungu limene Abraham kapena kuti Abraham anasonyeza pa nthawi imene Yawe anamufunsa kuti apereke mwana wake ngati nsembe. Patience Lunda wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Chikondwererochi chimakhala kukumbukira pomwe Ibrahim mtumiki wa Mulungu anayesedwa chikhulupiriro chake ndi Mulungu. Mawu awo ofalitsa nkhani ku Muslim Association of Malawi a Sheikh Dina Shabulika anati mapempherowa chaka chino azichitika m'magawo anthu 50 m'mizikiti yonse ya mdziko lino. Achabulika kenako analangiza asilamu onse amene akumva kudwala mthupi kuti achite mapempherowa m'manyumba mwawo. Zona chikondwerero chimenechi chikubwera pamene pakati pathu pali matenda ndipo matenda wafika poipa kwambiri. Chikupemphera mapemphero athu aidi tisaiwale kunena kuti tili matenda amenewa ndipo tiyenera kutenga ndondomeko imene boma ayika. Mawu awo mneneri wa kadaliya Muslim Association of Malawi a Sheikh Jafar Kawinga anati mauthenga atumizidwa m'mizikiti yonse mdziko lino kuti atsogoleri aonetsetse kuti anthu akutsatira ndondomeko zakapewedwe ka COVID-19. Tapereka mauthenga amenewa kwa atsogoleri athu mashehe maimamu m'mizikiti mosiyana ndipo panopo tikupita m'midzi kwa auza zimenezozo. Chonena kuti matenda amenewa sanasiye munthu wina aliyense ndi matenda amene aopsa kwambiri.
pokondwerera Eid al-Adha asilamu amapha nyama ndi kugawa kwa anthu osiyanasiyana, koma amaziko matemba omwe ndi mmodzi mwa anthu omenya maufulu za umoyo mdziko muno anati nthawi zambiri ndondomeko zakapewedwe ka COVID-19 sizitsatidwa m'malo momwe mukuchitika zikondwerero zosiyanasiyana. Pakanali pano apolisi mdziko lino ati ayamba kuonetsetsa kuti ndondomeko zakapewedwe ka COVID-19 zikutsatidwa kuyambira pa 19 Julayi. Apolisi lolemba amanga anthu 61 kamba kusatsatira ndondomeko zodzitetezera ku matenda a COVID-19. Malingana ndi mneneri wa apolisi mdziko muno James Kadadzera, anthu amene awamangawa achokera m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Wezi Gausi akufotokoza. Komabe anthu ena ochita malonda mu msika wokulu mzinda wa Lilongwe anali akuyenda osavala chozitchingira kumaso. Kuyendera kwa msikawu kunaonetsa kuti pafupifupi theka la anthu ochita malonda ndi amene sakutsatira ndondomeko zopewera matenda a COVID-19. Ndipo mneneri wa polisi James Kadadzera wati apolisi apitirizabe kulimbikitsa anthu kuti azitsatira ndondomeko zonse zopewera matenda a COVID-19. Lamulo lomwe likuti oleza kuti amene sakutsatira malamulo amangidwe ndi kuimbidwa mlandu ndi zimene zonse tikuchita. Wapampando wa ochita malonda mu msika watsoka mu mzinda wa Lilongwe a Steve Magombo anavomereza kuti anthu ambiri mu msikawu sakusamala za matenda a COVID-19. Matenda watu mazitsata kwambiri, anthu ambiri amakonda kudalira kwambiri masanitizer ndi amene amakhulupirira kwambiri. Komabe inanga chairman ndikulimbikitsa anthu onse amene tili m'misika kuti tidzivala podziwa kuti matenda walipo ndithu ndipo akutenga akukwerera namba. Ndipo mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kaiyatsa wati apolisi aonetsetse kuti sakuphwanyira anthu maufulu wawo akamalimbikitsa kuti anthuwa azitsatira ndondomeko zonse zopewera matenda a COVID-19. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera la Mulungu Sabata ino anyamuka mdziko muno kupita ku United Kingdom kumene akakhala nawo pa msonkhano wa zamaphunziro. Malingana ndi olankhulira nyumba ya boma a Sean Kampondeni, Chakwera ayitanidwa ku msonkhanowu ndi nduna yaikulu ya dziko la Britain a Boris Johnson. Matthews Kasanda wadza ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko lino akakhala nawo pa zokambirana zokhuza ubale wa dziko lino ndi mayiko ena pofuna kupititsa patsogolo maphunziro. Akampondeni ati Chakwera omwe adawasankha ngati otsogolera maphunziro awo kachenjede ndi okonzeka kukhala nawo pa zokambiranazi. Pakadali pano nyumba ya uchifumuyi yayikira kumbuyo ganizo la Chakwera losankha mwana wawo Violet kukakhala kazembe ku Brussels mdziko la Belgium. Mneneri wa Chakwera Brian Banda wati Chakwera asankha anthu maudindo oposera 2000 ndipo Amalawi sakuyenera kudandaula ndi kusankhidwa kwa Violet. Abanda ati Violet ali ndi zowayenereza kukagwira ntchitoyi. Abanda ayikiranso kumbuyo kulephera kwa Chakwera kubweretsa poyera ripoti lomwe komiti yapadera idapereka itawunikira ndi kupereka maganizo amene ntchito za mboma zikuyendera. Mneneri wa mtsogoleri wa dziko linoyi wati Chakwera agwiritsa ntchito ripotili poyendetsa ntchito zawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi amene adatsogolera komiti powunikira ntchito za mboma ndipo adapereka ripotili kwa Chakwera mu Meyi chaka chino. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati dziko lino liyambiretu kukonzekera chisankho chimene chidzachitike mchaka cha 2025. Bungweli linayendetsa bwino chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino chachibwereza chaka chatha, kotero chisankho cha mchaka cha 2025 chikupereka danga kuti liyaonetsa Malawi kuti lingathe kuyendetsa chisankho china mokomera anthu. Matthews Kasanda ali ndi nkhani yonse. Komishonala wa bungwe la MEC Olivia Liwewe wati chisankho chomwe chikudzachi mu chaka cha 2025 chikudzapereka danga kwa makomishonalawa kuonetsera kuti atha kugwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe lolemba pa maphunziro a makomishonala komanso akuluakulu ena ogwira ntchito ku bungweli pamene angayendesere chisankho komanso ntchito yakudulanso malire aphungu ndi makhansala. Aliwewe ati chisankho chomwe chidachitika mchaka cha 2019
chidali ndi zovuta zina zomwe zidachititsa kuti dziko lino livotenso mu chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Pakadali pano bungweli lati ntchito yogawanso malire aphungu ndi makhansala itha mu chaka cha 2022. Mu constitution imanena kuti tiziona anthu mmene achulukira, anthu mmene ali ovota ku wodi iliyonse kapena ku constituency iliyonse. Komanso amene kuti tiziona kuti kodi malowo ndoti tingathe kuafikira, pachizungu amati accessibility, ndoti tingathe kuafikira. So timaona kuti kodi mapiri, nyanja, mitsinje, misewu ikupangitsa kuti kodi kumaloko tingathe kufikira bwinobwino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona zakayendetsedwe kachisankho pa dziko lonse la International Foundation for Electoral Systems, Pavel Kabachenko, wati maphunzirowo adza pa nthawi yoyenera pomwe dziko lino lili mkati mogawanso malire amadera aphungu ndi makhansala. Kabachenko anafotokozanso kuti pa chisankho chilichonse pali kufunikira kuti bungwe loyendetsa chisankho izigwira ntchito yake mwaukadaulo, mosatengera mbali komanso poyera. Bungwe la Malawi Congress of Trade Unions MCTU lati nkhondo yolimbana ndi khalidwe logwiritsa ntchito ana ndi yofunikira kuthandizana. Mlembi wamkulu wa bungweli Amadalitso Njolomole wanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe pa tsiku lokumbukira ntchito yolimbana ndi mchitidwewu mdziko muno. Malingana ndi Njolomole, zotsatira zakafukufuku amene mabungwe a International Labour Organization komanso UNICEF anachita zasonyeza kuti ntchitoyi yabwerera m'mbuyo. Izi zili chomwechi kamba kakuti chaka chatha ana 160 million pa dziko lonse anali agwirabe ntchito yoposa msinkhu wawo. Tindi zambiri pa nkhani mu ripoti ili. Mu Julayi chaka cha 2019, bungwe la United Nations lidati chaka cha 2021 chikhale chaka chotsindika kuthetsa mchitidwe wogwiritsa ntchito ana. Bungweli lidapempha bungwe loona za anthu ogwira ntchito pa dziko lonse la International Labour Organization kuti litsogolere pa ntchitoyi. Ntchito ya mchaka cha 2021 ikuyenera kuthandiziranso kufikira masomphenya achitukuko otchedwa Sustainable Development Goal, omwe cholinga chake china ndi kuthetsa mchitidwe wogwiritsa ntchito ana pofika mchaka cha 2025. Njolomole anati dziko la Malawi likuyenera kubweretsa mfundo zomwe zingathetse mavuto omwe amachititsa kuti ana azigwira ntchito zomwe sizamsinkhu wawo. Chaka chinocho chikamatha 2021 ndikhale una kuti taupanga organize mawekazi pafupifupi 1000 komanso tasainirana ndi anzathu olemba ntchito amene mazimene mathiwa collective bargaining agreement zokhudzana ndi child labor mdziko muno. Izi zilisenana kwambiri makamaka kwa anzathu amene ali ma estate a tea ndi coffee. Komanso pali ndondomeko zina zambiri zimene dziko la Malawi linakhazikitsa zoyang'ana kuti mwana wosagwira ntchito zovomerezeka tingathetse bwanji. Zonsezi zilipo ndithu monga mukudziwa kuna kuti mwana wa zaka 14 sakugwira ntchito iliyonse yolemetsa mdziko muno. Kafukufuku yemwe adachitika mchaka cha 2015 wotchedwa National Child Survey adaonetsa kuti ana 38 pa 100 aliwonse mdziko muno oyambira zaka 5 kuzafika 17 anali agwira ntchito zomwe sizamsinkhu wawo. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Sompenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wozi minapae ufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manjo tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi akale wozi minapae Malawi wokomera aliyense. Malawi 2063 kusinda dziko lathu mokomera aliyense. Ndinaluza akazi anga atadwala paka nthawi kochepa
Zitachitika izi ndinapita ku CIC amene amapanga cover pa nkhani ya zovuta ngati zimenezi. Musakhale ndi nkhawa kuti banja lanu lidzagwiranji inu mutamwalira. Ngati muli pa gulu la kuntchito kapena ku nyumba, mungathe kugula Kangachepe Group Funeral Plan polipira ndalama zosachepera 2,000 kwacha kwa munthu wamkulu komanso 1,000 kwacha kwa mwana pa chaka. Ndipo banja lanu lidzapatsidwa chipepeso chosachepera 100,000 kwacha kuti lithandizike mu nthawi ya zovuta. Akuluakulu aku CIC anabwera mwachangu ku zovutazi ndi kudzapereka thandizo la ndalama limene linathandizira kwambiri pa zovuta za malemu akazi anga. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa nambala iyi. Kapena bwerani ku maofesi a CIC Life Assurance Limited ku Lilongwe kapena ku Blantyre. Ndipo ndikupempha azanga nonse amene sinajoine kuti tipite tikajoine policy imeneyi ya Kangachepe Funeral Cover ku CIC Insurance. CIC imasunga lonjezo. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lalamula banki ya First Capital kuti ipereke chindapusa cha ndalama yokwana 1 million kwacha, komanso kuti banki ya Mybucks ipereke 500,000 kwacha kamba kophwanya malamulo amalonda. Mkulu wa bungweli Apoche Itimu akufotokoza zambiri pa nkhaniyi. Ufulu wa anthu omwe amagula zinthu katundu komanso timayang'ana zomwe timanena kuti mergers and acquisitions. For example, makampani akakhala kuti afuna kugula kampani ina afuna kupanga mgwirizano kuti akhala kampani imodzi. Komanso timayang'ananso makesi a makampani okuti mwina akupanga operate mu njira yokuti itha kupha ufulu wa makampani ena. Amene ndi Apoche Itimu, mkulu wa bungwe la CFTC. Munkhani zina, bwalo la milandu mu mzinda wa Mzuzu latulutsa pa belo atsogoleri a mpingo wa Seventh Day Apostolic, koma lati achoke pamalo amene analowerera pasanathe mwezi. Mamembala a mpingowu amanga misasa kudera la Nsiki pamalo a Muwango Chiwambo ndipo avomera kuti achoka pasanafike pa 19 mwezi wa Mawa. Anthuwa anamangidwa lachisanu sabata yatha, achiwambo atakadandaula za nkhaniyi ku polisi. Kuchokera mu mzinda wa Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi zambiri. Poonekera ku bwalo la milandu lolemba, akuluakulu a mpingowu anaukana mlandu ndipo anati iwowa akhala malo omwe ni mphepete mwa msewu ndipo malowa ndi aboma. Oyimira boma anabweretsa mboni zokwana zisanu ndipo ziwiri zinalongosola mmene nkhani idayendera. Maola okwana awiri omwe nkhani amayimva m'bwalo la milandu, anthu amangoseka kamba kuti akuluakulu a mpingowu zonse amatchula Mulungu ponena kuti ndi omwe angauze zochita ndipo amafunitsitsa atakhala pamalowa kwa miyezi yokwana itatu, kwinaku nkudikira Mulungu kuti awalozere kopita. Odandaula achibango amafuna kuti anthuwa achoke pamalowa pasanathe masiku okwana asanu ndi awiri. Kenaka oweruza akandulu anati akhristu a mpingowu achoke pamalowa pasanathe mwezi ndipo mbali zonse ziwiri zinasayinira kugwirizana pa nkhaniyi. Komano zotsatira pa nkhani zinachitika ngati sewero. Akutuluka m'bwalo la milandu, mamembala a mpingowu anali ndi mkwiyo pomwe anafuna kumenya wolemba nkhani ndipo kenaka anayamba kuthamangitsa wojambula zithunzi wa Times Group a Bernard Muhone pokwiya kamba kuti amajambulidwa. Zinatengera mtola nkhaniyo komanso jambula zithunzi kuthawira ku polisi ya Mzuzu yomwe ndi mamita okwana 100 kuchokera ku bwalo la milandu. Atsogoleri a mpingowu anagwiranso mthupi otola zithunzi wa mana a Grecian Jeke kamba kuti amatola zithunzi.
mamembala a mpingo wa Seventh Day Apostolic omwe amavala zoyera akuti achokera mboma la Chikwawa ndipo akuti abwera mchigawo chakumpoto kudzalalikira uthenga. Titakafika ku misasayi tinapeza kunena kuti mamembala awa ena anaphunzira ntchito zamanja ngati kukhoma mipando komanso kumanga nyumba, zinthu zomwe zimapatsa ndalama. Ku misasayi kuli vuto la zaukhondo kamba kosoweka madzi abwino, zimbudzi komanso zinthu zina zofunikira pa umoyo wa munthu. Ripoti limene lochokera kwa Sam Kalimira latifikitsa pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Kugwiritsa ntchito mankhwala osavomerezeka kuchititsa kuti matenda a COVID apitirire kufala. Bungwe la MEC latsindika zakufunika koyamba kukonzekera chisankho cha mchaka cha 2025. Mu nkhani zina ana 160 million anali akugwira ntchito yoposa msinkhu wawo chaka chatha. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani maski nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Munali ndine Eric Nsikiti, madzulo opambana. Ine monga mfumu ndikupempha kuti chonde tiyeni ana athu apititse ku sukulu aphunzire.